siwr I chi ffrindiau a chroeso enfawr I chi i'r wers fyw Arweinwyr Adobe Express yma gyda fi, Meredudd Jones. Croeso mawr I chi I ni heddi yn mynd I fod yn gweithio ar ddwy weithgaredd ar thema Wythnos Ffoaduriaid. Nawr, mae'n Wythnos Ffoaduriaid wythnos yma, felly falle bod chi wedi bod yn dysgu chydig am hanes Ffoaduriaid, ar draws hanes, a hefyd yn dysgu am straeon Ffoaduriaid yn anffodus iawn sydd yn mynd mlaen reit nawr yn y byd wrth gwrs. Nawr, falle ddim, a os na, I ni'n mynd I fod yn dysgu pethau wrth bod ni'n mynd drwy'r sesiwn heddi. Nawr, fel arfer, cofiwch ddweud siwmai, os ych chi'n ymuno gyda ni, allwch chi roi sylwadau yn y comments, naill ai ar YouTube os chi'n gwylio fyna, neu ar streamiad os ych chi'n ymuno gyda fi fyna hefyd. Mae croeso I chi I adael sylwadau a gawn ni weld pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma ar gyfer y sesiwn yma. Reit te, nawr, dewch chi ni gael neidio mewn yn gyntaf te I reolau Arweinwyr Adobe Express. Nawr te, os nag I chi wedi ymuno o'r blaen, mae da ni 2 reolau'r. Y reolau'r gyntaf yw oedwch os oes angen. Nawr, os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym I chi, allwch chi wasgu pause I oedi'r fideo a cymryd ychydig fwy o amser I weithio rhyw ddarn o'r weithgaredd. Yn dweud hynny, dwi yn mynd I fod yn paso nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad, achos mae yna rai ysgolion yn ymuno gyda ni sy'n defnyddio iPads heddi. Felly, byddai'n dechrau bant ar y porwr, felly os ych chi ar gyfrifiadur, neu Chromebook, neu Mac, neu PC, neu laptop, neu perian Windows, rhywbeth fel yna, yna mae croeso I chi gallwch chi ddilyn y sgrîn gyntaf, a wedyn bydd amser gyda chi wedyn tra bod fi'n neud yr un camau ar yr iPad. Felly, falle bydd ddim angen I chi oedi. Yr ail reolau'r ar un bwysicaf wrth gwrs yw mae yna wobre I bawb sydd yn cwblhau naill ai un neu'r 2 weithgaredd heddi. Iawn, felly os ych chi ddim ond wedi gwneud y weithgaredd gyntaf, mae hwnna'n iawn, allwch chi gael gwobre am ddim. A wneith Adobe bostio'r gwobre yna i'ch ysgol chi yn rhad ac am ddim. Nawr, yr unig ffordd allwch chi gael y gwobre am ddim na yw os ma'ch athrawon chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Felly, athrawon, os nag I chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn yma reit nawr, allwch chi wneud e nawr. Ewch I, nid hwnna, sori, ewch I arweinwyr.express.cymru, athrawon yn unig fyna, os gwelwch yn dda, a cyfrestrwch ar gyfer y sesiwn yma nawr. A wedyn gewch chi e-bost ar ôl y sesiwn gyda ffurflen I ddweud sawl un o'ch dosbarth chi sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau a wneith Adobe ddanfon y gwobre yna I chi am ddim. Iawn, felly newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru athrawon ar gyfer y sesiwn. A wedyn, yr trydydd reolau'r yw Arweinwyr Adobe. Wel, mae yna wobre arbennig, gwobrau VIP ar gyfer Arweinwyr Adobe. Pwy yw Arweinwyr Adobe? Wel, os allwch chi, blantos, fynd a'ch sgiliau chi wedi dysgu ar y sesiwn yma, neu felly un o'r sesiynau eraill I chi dymuno gyda nhw, gyda fi fan hyn, a dysgu'r sgiliau Adobe Express yna I ddosbarth arall yn yr ysgol, neu falle I aelod o staff arall yn yr ysgol sydd ddim mor hyderus yn defnyddio Adobe Express. Mae hwnna'n eich gwneud chi yn arweinwyr Adobe yn eich ysgol chi, a mae yna wobrau VIP I chi. Iawn, gret. Dewch ni gael hwnna lawr, dewch ni gael y reolau lawr, a I ni yn mynd I fynd I gael golwg bach te ar ein tudalen heriau. Nawr, mae tudalen heriau'n sgrolio hyd gwaelod sgrin fan hyn, a bydd eisiau chi agor hwnna lan. Felly, os ych chi ar y porwr, Chromebook, Mac, PC, laptop, rhywbeth fel yna, bydd eisiau bod chi wedi agor Adobe Express ar un tab, a wedyn bod tab drws nesaf iddo fe gyda'r dudalen heriau, sef bit.ly/express Ffoaduriaid 24. Yr gau hwnna lan ar y sgrin I chi nawr, fel bod chi'n gallu gweld hwnna chydig bach yn fwy. Ble fi, le ma fe, dyma fe. Right. Felly, dyma fe fan hyn, bit.ly/express Ffoaduriaid. A os ych chi'n defnyddio iPad, wrth gwrs, allwch chi sganio'r cod QR I ddod i'r union fan yma. Iawn? bit.ly/express Ffoaduriaid 24. Express Ffoaduriaid 24. Tra bod ni yn oedi ar hwn, fel bod chi'n gallu dod i'r dudalen heriau. Ni wedi cael yn whoop-whoop cyntaf ni.
Pwy sydd da ni? Wel, siomai o Cyfrol Llywel 2, Banc Fosfelen. Croeso mawr i chi lan fyna ar y banc. Os niwl ar y banc, fi'n siŵr bod hyd yn oed yr hael yn gwenu ar y banc heddi. Mae Banc Fosfelen, i'r un o chi sydd ddim yn adnabod Banc Fosfelen, lan ar ben mynydd Llangydeirn. Lan y tyle o Bontyberem. A ar rhan fwyaf o'r amser, mae'n eitha niwlog lan ar y banc. Ond heddi, ni'n meddwl bod chi'n cael golygfeydd godidog lan fyna. Yn edrych lawr y ddwy gyfeiriad, lawr am Cwm Gyndraeth Fawr a Cwm Gyndraeth Fach o'r banc fyna, lle godidog. Reit, croeso i chi o'r banc, a gobeithio bod bawb wedi cael cyfle i agor dudalen heriau yma i fyny nawr, a nawn ni ddechrau bant gyda'r weithgaredd gyntaf. Felly, y weithgaredd gyntaf yw, ni'n mynd i fod yn creu poster ein cartref ni. Nawr, thema wythnos Ffoaduriaid eleni yw ein cartref ni. A os licech chi wneud fwy o waith ymchwil ar wythnos Ffoaduriaid, mae dan wefan, iawn, sef, chi weld fan hyn o dan y llun yma, refugeeweek.org.uk. A dyma'i thema nhw eleni yw ein cartref ni, our home. A'r syniad yw bod cartref person ddim yn gorfod meddwl yr adeilad i chi'n byw ynddo fe. Iawn? Felly, dewch i ni gael darllen i geiriau nhw. Mae geiriau nhw yn yr ddoi focs glas yma. Llawer gwell na fel allan ni ddweud hwn. Felly, dewch i ni gael darllen hwn. I ni gael dechrau meddwl am syniadau am fel allwch chi adeiladu darlun o'ch cartref chi. Gall adref fod yn le diogel, yn deimlad, neu yn stad meddyliol. Llwn ni adnabod cartref mewn arogl, blasau a synnau. O'r dillad i ni'n gwisgo a geiriau ein plentyndod, y geiriau ni'n clywed pan ni'n blant. Mae e'n byw mewn bwyd, cerddoriaeth a'r celfyddydau yn ein diwylliant a'n tirluniau. Gallai'n cartref fod mewn mwy nag un man, ac mae dod o hyd iddo yn gallu bod yn siwrne, yn enwedig i'r rhai sy'n gorfod gadael eu gwledydd mwyn ail adeiladu i bywydau. Weithiau bydd ein cartref mewn person arall, dro arall, cymuned gyfan, yn aml iawn mewn gweithred o ofal a chroeso. Felly, beth ni'n mynd i fod yn neud yw, meddwl am y pethau, y teimladau, yr aroglau, yr synnau ni'n clywed, y pethau ni'n mwynhau gwneud, sy'n gwneud i ni'n deimlo ein bod ni adre. Dwi ddim yn gorfod meddwl bod ni adre yn ein tŷ ni adre. Y pethau sy'n gwneud i ni deimlo adre. A chi'n gweld, ar gyfer eleni, mae'r artist Manjip Thap wedi creu darlun yma, Our Home. A mae hwn wedi ysbrydoli ni i greu rhywbeth tebyg heddi. Iawn? Reit de, felly dwi'n mynd i neidio draw i Adobe Express, sydd ar y tab arall gyda fi lan fan hyn. Chi'n gweld, mae'r dudalen heriau dy fi fan hyn, a mae Adobe Express dy fi draw fan hyn. Reit, a yn gyntaf te, dwi yn mynd i fod yn creu graffig fan hyn. Felly, dwi'n mynd i glicio Create a Graphic. A mwyn mynd i agor y golygydd i fi, i fyny. A beth gyntaf dwi eisiau meddwl am yw cefndir i hwn. A ar gyfer y cefndir i hwn, dwi moyn rhywbeth yn yr enghraifft yma sydd fan hyn. Chi'n gweld? Dwi eisiau bod yn edrych fel paent ysgafn, fel dyfrlyw. Felly dwi'n mynd i chwilio yn yr cefndiroedd. Dwi ddim wedi newid Iaith Express. Dear me. Right, dechrau ni gael newid Iaith Express. Ac ywch chi'n gwneud newid Iaith Express i'r Gymraeg, unrhyw bryd ych chi eisiau, just wrth glicio ar eich avatar yn y corn yn top ochr dde. Mynd i'r gogen settings a newid hwnna i'r Gymraeg. Wel. Ymddeiriadau. O'n i mor gyffroes i ddechrau fyna nes i'n nghofio newid yr iaith. Reit, dyna ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Reit, nawr, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar ochr chwith, elfennau fan hyn. Ac yna, dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd ar y top. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am watercolour. Watercolour. Fel un gair, watercolour. Ych chi'n gweld, chi'n mynd i gael llwyth a llwyth. Mae 908 o wahanol opsiynau gyda chi fan hyn ar gyfer cefndir eich dyluniad.
A maen nhw gyd yn hyfryd, yn dyn nhw. Felly, dwi'n mynd i ddewis un o'r rhai nawr. Dwi'n hoffi. Fe'n hoffi hwnna, dyna ni. Right, dechrau da. Iawn. Nawr de, dwi'n mynd i wneud y draw yr iPad nawr i chi gael cyfle i ddewis eich cefndir dyfrlyw chi. Iawn, dwi'n mynd i wneud yr un peth ar yr iPad. Dyma ni de. Croeso i chi bobl sy'n defnyddio'r iPad. Nawr, ar yr iPad wrth gwrs, mae da fi'r app Adobe Express, yr agor, a wedyn ar app Chrome, neu allech chi fod yn defnyddio Safari wrth gwrs, fi wedi agor yr dudalen heriau fan hyn. Iawn? Felly, Express. Nawr, be dwi'n mynd i fod yn creu fan hyn yw poster. Felly, i ni'n mynd i fod yn sgrolio ar draws. Fan hyn. A reit tuag at diwedd y restr, chi'n gweld y restr, y riban yma o wahanol bethau allwn ni wneud. Y chweched o'r diwedd yw posters. Na i ddewis hwnna, a dyma ni mewn agor y poster gwag i fi gael dechrau dylunio. Nawr, nes i ddim gofyn am flwch testyn, felly dwi'n mysio hwnna. Dwi'n mynd i tapio ar y blwch testyn yna, ac yna ar y gwaelod o dan y dewislen edit, dwi'n mynd i wasgu ar y bin bach i ddileu hwnna. Right, dewch i ni gael ychwanegu ein dyfrlyw fel cefndir, add, a dwi'n mynd i fynd i Adobe Stock, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am watercolour eto. Watercolour. Hyfryd, sgolwch ar yr holl ddewisiadau yma sydd â fi. Dwi'n mynd i sgrolio, dod o hyd un dwi'n hoffi. Dwi'n hoffi'r un yma. Chi'n tapio ar y llun i chi moyn ar yr iPad, a wedyn lan y cornel top ochr dde fe welwch chi bod e'n dweud add 1, add 1. Mae hwnna'n gofyn i fi nesa, ydw i eisiau bod hwn yn gefndir i'r llun, neu ydw i moyn bod fi'n gallu symud o amgylch. Wel, wrth gwrs, dwi eisiau hwn i fod yn gefndir. Felly, dwi'n mynd i wasgu pin to background, a dyna ni, mae'r cefndir dyfrlyw na mewn gyda fi ar y canfas. Right, nôl draw te i'r porwr nawr. Dyma ni, rwy'n nôl ar y porwr. A beth i fi'n ei wneud nesaf yw meddwl felly am beth licen i fod tu ôl i'n nghartre fi. Felly bod chi moyn rhoi coed, neu felly bod chi eisiau rhoi mynyddoedd, neu strydoedd, neu dinas, neu rhyw fath o dirlun, mynyddoedd, rhyw fath o dirlun sy'n gwneud i chi feddwl am beth sy'n gwneud i chi deimlo adref. Nawr, ar gyfer hwn, dwi'n mynd i ddefnyddio'r asedau dylunio sydd â chi fan hyn, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn, na'n chwilio am mountains, mewn yna, iawn, a i ni moyn rhywbeth weddol liwgar, iawn, chi'n bod, mae hwnna'n un hyfryd, felly mae hwnna'n ei ddefnyddio nawr, sgrolio lawr. Dwi ddim yn moyn rhywbeth sy'n denu gormod o sylw, dwi'n moyn bod e'n bron yn toddi fewn i'r cefndir, ond dwi eisiau iddo fe fod yn liwgar. Mae hwnna'n neis, Cam sgrolio fan hyn, nawr falle bod chi'n dewis coed, falle bod chi'n dewis afonydd, dinas, beth bynnag, iawn. Mae'r ddoi yma'n hyfryd, ond dwi'n mynd i fynd am yr un yma. Dwi'n clicio ar hwnna, mae'n ychwanegu fe. Nawr, achos mae ased dylunio i hwn, does dim rhaid i fi boeni am dynnu'r cefndir na dim byd fel yna. Felly, allai just gynyddu'r maint, osod yn ei le fan'na. Hyfryd. Nawr, dwi'n dwlu ar y gweuad, y texture dyn ni'n cael gyda'r cefndir dyfrlyw yna. Felly dwi eisiau dangos hwnna trwy'r mynyddoedd. Felly dwi'n mynd i ddod lawr a anrhyloiwedd y mynyddoedd i lawr. Chi'n gweld, dwi'n gallu weld dyfrlyw drwy'r mynyddoedd. Dyna ni, rhywbeth tebyg i na. Hyfryd, dwlu ar hwnna. Reit. A wedyn yn olaf, dwi eisiau felly striben o dir ar y gwaelod ble mae'r tŷ yn mynd i fod yn sefyll. Felly, dwi'n mynd i chwilio eto yn yr asedau dylunio am rhywbeth fel green paint. Paint gwyrdd. O, dyma ni, mae hwn yn hyfryd. Lico hwnna. Eisiau striben o baint. O, mae hwnna'n neis. Dwi'n lico hwnna hefyd. Felly mae hwnna iawn nawr. Hwnna'n gweithio. Hwn yn gweithio. Felly mae'n just striben o baint. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma. Great. A dwi yn ei osod
Dyna ni lawr ar waelod y canfas fel yna. Right, dyna ni de wedi gosod ein cefndir yn barod ar y porwr. Fi'n mynd i neidio draw i'r iPad. Cymrwch chi'ch amser os ych chi ar y porwr nawr i ychwanegu rhywbeth yn gefndir a hefyd rhywbeth yn y blaendir ar y gwaelod. Right de, draw fi de, dyma fi dwi ar yr iPad a dwi'n mynd i wneud yr un peth. Felly ar y gwaelod dwi'n mynd i tapio ar add. A tro yma dwi'n mynd i ddefnyddio design assets, yr ail fotwm o'r chwith. A dwi'n mynd i chwilio mewn yn am mountains, dyna ni. Iawn, a mae llwyth o ddewisiadau hyfryd fan hyn, llwyth o'n nhw. A pa un ai am te? Felly'r un cyntaf da. Un o'r rai cyntaf yma felly. Neu hwn, dwi'n dweud hoffi'r un hwnna. Meddwl mewn o hwnna. Mewn o fe, gret. Nawr te, dwi'n mynd i ailfeintio fe, fel bod fi'n i weld dyna ni, rhywbeth fel yna. A wedyn cofiwch, dwi'n mynd i fynd i opacity do lawr o hwnna i ddangos, dyna ni, i ddangos y dyfrlyw drwy'r mynyddoedd. A nawr dwi eisiau'r stribyn o baint na yn y blaendir, yn y foreground, yn y blaen. Felly dwi'n mynd eto i add design asset, a dwi'n mynd i chwilio am green paint. Chwilio? Mae rhaid edrych. Rhaid, gallai hwnna weithio. Dwi eisiau rhyw fath o stribyn o baint, chi'n bod? Stribyn o baint, mae rhaid yn well. Dyma ni, mae rhaid yn well, neu gyn nhw. Dwi'n mynd i fynd am un o'r rhain na. Hwn dwi'n meddwl. Hwnna. Felly dwi'n pwyso ar un dwi eisiau, a wedyn dwi'n gwasgu add un, a hwnna dwi'n mewn o fe ar y canfas. Gret. Nawr, hwnna wedi wneud, dwi'n symud y lawr, ailfeintio fe fel bod e'n llenwi'r lled. Iawn? Ac gyda hwn, dwi ddim yn dod lawr ar anrhyloedd yr opacity. Iawn, dwi'n cadw hwnna'n solid. Right, dyna ni te, ni yn yr un man ar yr iPad a ar y porwr, felly ai nôl i'r porwr te, i symud ymlaen. Dyma ni, croeso nôl i'r porwr. Mae'n amser ni ddechrau adeiladu ein tŷ. A ni'n adeiladu ein tŷ ni o'r pethau i ni sy'n neud i ni deimlo yn bod ni adre. Iawn? Beth yw'r pethau chi'n mwynhau gwneud sy'n gwneud i chi deimlo yn gartrefol a bod chi adref? Right, wel, yn hi, un o'r pethau i ni bendant sy'n neud i ni deimlo yn gartrefol yw cerddoriaeth. Dwlu ar ryndod cerddoriaeth, chwarae cerddoriaeth, a teimlo bod fi adre pan i ni gyd, felly yn canu gyda'n gilydd ar y radio, dim ar y radio, canu gyda'n gilydd i'r radio, gyda'r radio. Felly mae cerddoriaeth, dwi'n meddwl, yn mynd i fod yn un o'r prif bethau sydd yn adeiladu yng nghartre fi. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio hwnna i wneud yr sgwaryn cyntaf ar gyfer adeiladu'r tŷ bach twt yma. Right, ar ochr chwith, dwi'n mynd i fynd i cyfryngau, a wedyn dwi'n mynd i chwilio yn y lluniau am music, a gweld beth gawn ni. Iawn? A felly dod o hyd i ddarn o gerddoriaeth rhyw ddarlun cerddoriaeth sydd yn siwto yr teimlad i ni'n cael adre pan mae cerddoriaeth yn mynd a i ni gyd mwynhau. Felly na i fynd am, oedd un darn taflen o gerddoriaeth lan fan hyn, sgôr gerddoriaeth. Dyma ni, dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Felly dwi'n mynd i glicio hwnna a mewn a fe. Right, nawr, dwi eisiau ein hi bach twti fod yn un sgwar. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio'r dolenni hir yma ar y top ac ar y gwaelod i docio y llun, i cropo, tocio'r llun. Iawn? A hefyd, dwi ddim eisiau'r bwlch yma ar yr ochr chwaith, felly dwi'n mynd i docio i fewn fel hyn. Chi'n gweld? Fel bod ni'n llenwi ein siap gyda nodau cerddorol. Dyna ni, rhywbeth fel yna, hyfryd. Dwi'n ddod lawr hwnna ar y roi fe. A chi'n gweld yr llunellau pinc yn helpu i gadw popeth yn gynolig. Dwi'n mynd i roi fe fyna, lawr fyna.
Dwi'n meddwl lle fy'n chydig yn fwy na ni. Na bydd eisiau lle ar gyfer y to a hefyd testyn. Felly peidiwch a gwneud eich sgwaryn yn rhy fawr. Peidiwch a gwneud y seis na. Iawn, neu bydd ddim lle gyda chi'r to a'r testyn. Felly dwi'n mynd i fynd... Chi eisiau bod top yr sgwaryn yma tua hanner ffordd lan y ddogfen yn gweud y gwir. Iawn? Chi'n gweld y linell binc na yn dangos bod fi hanner ffordd i fyny. Ia, gret, rhywbeth fel yna. Right, felly dwi wedi dechrau arni. Iawn, beth nesaf te? Beth arall sy'n gwneud i chi deimlo eich bod chi adre? Alla fe fod yn rhywbeth i chi'n blasu, rhyw flas. Rhywbeth i ni'n hoffi gwneud yw coginio, ni'n hoffi coginio pasta gyda'n gilydd fel teulu. Mae hwnna'n neu fi deimlo'n gartrefol. Neu ni gyd helpu, pawb yn helpu baratoi y llysiau a'r cig ac yn y blaen i goginio pasta gyda'n gilydd. Felly mae hwnna'n rhan mawr o beth sy'n gwneud i fi deimlo bod fi adre. Gallu fe fod yn rhyw weithgaredd sy'n gwneud i chi deimlo adre, felly bod e'n chwaraeon i chi'n hoffi wneud, rhywle i chi'n hoffi mynd iddo fe, ac yn y blaen. Right, felly dwi'n mynd i chwilio fan hyn am pasta. Iawn. Dwi'n hoffi'r un yma gyda gwahanol fathau o pasta sych fan hyn. Felly dwi'n ddod mewn â hwnna. Nawr hwn sy'n mynd i greu to ti. Iawn, felly beth dwi'n mynd i wneud yw rhoi fe lan fyna fel to, ond ni eisiau hwn i fod yn driongl wrth gwrs. Felly beth ni'n mynd i wneud gyda'r llun yma yw tocio fe i siap triongl. Felly dwi'n mynd i ddewis y llun a tocio, clicio'r tocio fan hyn, a dewis y triongl yma gyda pigyn yn y canol. Nawr te, dyma fe fan hyn. Nawr, allwch chi wedyn defnyddio'r dolenni yma, dolenni tocio, chi'n gweld, i newid siap y triongl. Felly, rhywbeth fel na. Ie, felly dwi eisiau fe fod yn triongl eitha fflat. Llydan a fflat. Fel to ti. Dyna fe. Rhywbeth fel na. Clicio i ffwrdd, a dyna fe. Y to ti yn ei le. Right. Fi'n mynd i oedi fyna ar y porwr a wneud i draw iPad, iawn, a wneud yr un peth. Felly cymrwch chi'ch amser nawr ar y porwr, sgwaren ar gyfer eich tŷ, a wedyn tocio llun i siap triongl ar gyfer y to. Right. Nôl y fi ar yr iPad. Dyma ni. Dwi'n mynd i chwilio yn y photos eto. Sori, dwi'n mynd i Adobe Stock. Cancelo hwnna. Add. Adobe Stock, a dwi'n chwilio fan hyn am music. Iawn, hyfryd. Dewch i ni gael gweld, a dwi'n mynd i ddewis rhywbeth gwahanol efallai. Dyna fe neis i ddewis rhywbeth gwahanol. Allan ni ddewis piano. Tu ôl i fi fan hyn. Piano. Rhywbeth fan hyn byddai'n neud tŷ bach tot neis i fi. Oes, llwyth ohonyn nhw. Pa un dwi'n mynd i ddewis te? Dwi'n mynd i fynd am... hwn, person yn chwarae piano fan hyn. Ia, add un. Gret. Nawr te, gyda hwn, dwi eisiau bod fi'n gallu symud o'n amgylch y dudalau, felly dwi'n dewis move freely. Gret, dyna fe. Nawr, i docio hwn, mae angen i chi fynd i edit, crop and shape. Iawn? Edit, crop and shape. Felly dwi'n docio fe i'r sgwar, fel dwi'n gweld y dwylo yn bwysig a'r nodau gwyn a'r nodau du. Dyna ni. A wedyn done. A gyda hwnna nawr, allai ddod lawr fe iddi le a ailfeintio. Iawn. Ie, rhywbeth fel yna yn gweithio yn hyfryd. A nawr, dwi'n mynd i wneud y to'r tŷ bach tot. Add, Adobe Stock. A ar gyfer hwn, dwi'n mynd i chwilio am pasta trwy. Oops. Pasta. Gret. A mae bwydydd yn rhan mor bwysig o deimlo'n yn gartrefol, yn dyn nhw? Pain, pain. Ie, dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Just y pasta bag i fynd.
Iawn, a wedyn dwi'n tapio ar... Pan dwi'n gael yr tic bach glas, dyna fe, add 1, a wedyn eto move freely, a dwi eisiau tocio hwn i fod yn driongl, felly dwi'n mynd i edit, crop and shape, a dwi'n dewis yn gweld y trydydd siap draw fyna yw'r triongl yna, hyfryd, a na llai dynnu'r fel hyn, i wneud yn flat, a wedyn done. Mae eisiau fi ailbeintio hwnna, mae eisiau hwnna fod chydig bach yn fwy. Ia, hyfryd. Iawn, mae'r waliau a'r to ar y tŷ bach tut. Reit, beth sy'n dod nesaf te? Wel, dewch i ni gael rhoi simnau ar ein to. Iawn, felly na i neidio nôl i'r porwr. Dyma ni, dwi'n nôl ar y porwr. Felly ar gyfer hwn, dwi'n mynd i chwilio tro yma yn yr lluniau am brics. Iawn, a dewis unrhyw un o'r waliau brics yma. Gwr un aniben yma. Ac yna dwi yn mynd i leihau maint hwnna, dod lawr fe'n fach, ac yna dwi'n mynd i docio fe, lleihau. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Hyfryd. Nawr, dwi eisiau i'r simnau yma i fod tu ôl yr to. Felly, i wneud hynny, dwi jyst yn defnyddio'r stack heinau sydd fi draw fan hyn, llusgo'r simnau o dan y to. Dyna ni, mae'n cwato nawr, tu ôl ongl y to fyna. Gret, iawn. Nôl yr iPad i wneud yr un peth, chwilio am brics, a rhoi fe fel simnau. Felly, dyma ni ar yr iPad. Dwi'n mynd i add, Adobe stock. Chwilio am brics. Chwilio. Gret. Dod o hyd i'r wal brics dwi eisiau. Ie, mi'n gwahanol tro yma. Ie, am hwn. Ac yna i chi mynd i wasgu ar add-un. Move freely. Gret. Leihau. Nawr, chi'n gweld mae'r llun yma, mae'r brics eitha bach i ddechrau bant. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio crop and shape. Dwi ddim eisiau gwneud y brics yn rhy fach, fel bod ni ddim yn gallu i gweld nhw. Dyna ni, fel yna. Hyfryd, a mae eisiau danfon hwn ar y cefn, felly i wneud hynny, dwi'n mynd i fynd i order, a llusgo hwnna i'r chwith, dyna fe, a mae tu ôl i'r to nawr. Hyfryd, right. Nawr te, dewch i ni gael gweithio ar ein testyn nesaf. Iawn, so, nôl a fi i'r porwr. Iawn. Ia, felly dwi'n jyst yn mynd i ddefnyddio'r gair cartref fan hyn. Iawn. Felly dewch draw i testyn fan hyn, a ychwanegwch eich testyn. A dwi jyst yn rhoi beth ar ein cy yn unig. Just a cy. Iawn. Nawr, gyda'r cy yna, mae eisiau ni nawr i ddewis ein ffont. A dwi eisiau ffont trwchus, felly dwi'n mynd i fynd i'r ffontiau argymhellir, gweld y cyfan. A dwi eisiau ffont trwchus. A os nag chi'n gweld beth chi'n hoffi, cliciwch ar dangos mwy. A chi moyn bod e'n ffont cartrefol, cysurus, dim byd rhy ddifrifol. Dwi'n ddweud licio hwn fel man cychwyn. Licen i weld ragor o ffontiau debyg i hwn, felly na i glicio ar yr arwydd yn hafal i tonnog yma. Na, dwi'n siŵr beth mwy wedi wneud â llaw felly, beth am hwn? O, dyma ni. Right. Mae hwnna'n un eitha da, mae'n un eitha trwchus. Iawn, felly dwi'n chwilio am ffont trwchus sy'n edrych wedi wneud gyda llaw. Ie, hwnna. Great. Nawr, be dwi'n gwneud nawr yw, dwi'n mynd i feddwl am faint hwn, ni'n mynd i gael y gair cartref yn dod allan o'r simnau ac yn argyw gromlin fel hyn, cartref, a bydd yr drws nesaf i'r simnau fyna. Iawn. Felly, na i ddechrau gyda'r maint na. Dwi'n meddwl bod y maint na mynd i fod yn iawn. A i ni'n mynd i newid yr lythyren A am galon.
Right, nawr, dewch ni gael feddwl am gynllun lliwiau ar gyfer hwn. Iawn. Felly dwi'n mynd i thema. Dwi'n mynd i chwilio nawr am gynllun lliwiau dwi'n meddwl sydd yn gweddi yn neis gyda y dyluniad sydd fi. A falle bydd rhaid niwtral yn le da i glicio edrych trwyddo'r rhain. Iawn. Dewis cynllun lliwiau neis fan hyn sy'n mynd i fynd gyda'r lliwiau sydd gyda chi'n barod, y dyfrlyw a lliwiau'r tŷ. Dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Ie. Clicio hwnna, dyna ni. Right, a chi'n gweld na, mae wedi newid y C yna i un o liwiau'r cynllun. Right, nawr, dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Felly dewis y C, ac yna clicio ar y botwm dyblygu lan fan hyn. A dyna fe. Nawr, mae A mynd i fod yn galon, felly dim angen hwnna na fi. Na i newid y C yma i fod yn R. Dyblygu hwn. Oops. Dyblygu. T. Dyblygu. R. Dyblygu. E. Dyblygu. V. Right, nawr te. Ar gyfer yr A, fel dweud i ni'n mynd i ddefnyddio calon, felly dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, i'r asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am heart yn yr asedau dylunio. Mae hwnna'n un bach neis, ond dwi wedi gweld rai sy'n edrych fel stickers. Ie, dwi'n hoffi'r melyn na, hoffi hwn. Sticker yna'n cool, mae'r un pink yna'n cool. Dwi'n eitha lygo'r un yma hefyd gyda'r ymyl yn pylu. Mae reina'n neis fy'n edrych wedi wneud y llaw. Llwyth o ddewisiadau ydych chi'n mynd, os e gyfer calon. Dwi'n mynd i fynd am yr un papur melyn cyntaf yma, dwi'n meddwl. Yeah. A mae hwnna'n mynd i ddod i fewn fan hyn yn lle'r A. Right, nawr, dyma'r hwyl. I ni nawr yn mynd i ddefnyddio yr arf cylchdroi yma, botwm cylchdroi. Achos i ni moyn bod y yf ar ei ochr, dyna ni, yn dod mas o'r simnau. A chi moyn jyst bod chi'n yn troi eich llythrennau chi, drafflydd. Felly un ychydig i fyny, un ychydig i lawr. Dyna ni, chi'n gweld? A pob un ohonyn nhw, dim un o'r ein yn hollol syth, dy fi. Hyfryd. A cymrwch amser nawr i just edrych, ydych chi'n hapus gyda fel mae'r llythrennau yna yn creu rhyw fath o fwg yn o mas o simnau yn tŷ bach twt ni. Iawn? Right. Cymrwch chi'ch amser nawr, dwi'n mynd i wneud y draw i'r iPad i wneud yr un peth. Right. Dyma ni te. Dwi ar yr iPad. A dwi'n mynd i ychwanegu blwch testyn. Add text. A na gyd dwi eisiau mewn hyn yw C. C fawr. Done. Right, dewch ni gael meddwl am ffont. Dwi'n mynd i ffont, a dwi eisiau ffont trwchus sy'n edrych bod wedi cael ei wneud â llaw. Felly hwnna, Harman, ie. Mae'r Nexa yna neis hefyd. Dwi'n ddim yn edrych wedi wneud â llaw. Mae hwnna'n cool. Dwi'n meddwl wedi cyntaf yna dwi'n mynd i fynd am yr, beth oedd e, Harman. Ddim a fe. Cofe. Hwnna, ie. A nawr to dwi'n mynd i fynd i colour. Sori, na. Right, mae hwn jyst i newid lliw y lythyren. Dwi'n mynd i fynd, tapio i ffwrdd, tapio'r ochr llwyd fan hyn, a nawr mynd i colours. Chi'n gweld allai ddewis nawr, allai mynd i neutral, dewis cynllun lliwiau hyfryd o'r rai neutral yma. Pa un te, pa un. Hwna. Gret. Iawn. Nawr, allai ddyblygu hwn. Edit. Duplicate. Bydd yr A yn galon. Felly, bydd hwn. Duplicate eto. T. Duplicate. Duplicate. E. Duplicate. Right, mae bach o waith dy fi i symud pethau rhwng. Falle bydd angen fi wneud y test yma bach yn llai. Falle bod fi ddim yn bach yn rhy fawr. Neu, chi'n bod beth? Falle llai symud y tŷ bach twt i lawr.
i roi chydig bach fwy o le yn hynna'n. Ie, mae hwnna'n syniad da. Right. Whoops. Gwneud y simnau'n rhy fach nawr. Dyna ni. Right, iawn. Dwi'n mynd i newid y cyffredin yma te. Felly, mae A, mae si yw hwn yn mynd i fod. Tap, tap ar y lythyren. Newid ei done. Tap, tap. T, done. Tap, tap. Done. Tap, tap. Done. Tap, tap. Tap, tap. Done. Iawn, dyna fe. Felly nawr allai ddechrau wneud y cylch droi. Ie, dwi'n meddwl bod eisiau i maint y ffont ddod yn llai dy fi. A chymod beth, dwi ddim yn ei gwaniaeth os mae eich cyffredinau chi'n wahanol feintiau i gilydd chwaith. Achos mae hwn, mae bod edrych tyma bach yn uben yn dweud. Dyna beth dwi'n hoffi am hwn, yw bod y llythrenau yma yn edrych ychydig bach yn uben. Ydy, mae hwnna'n gweithio'n hyfryd, a nawr mae da fi le i'r galon am mewn yna. Felly na i ni add, design assets, a dwi'n mynd i chwilio am heart. Mewn fan hyn. Heart. Chwilio. Waw. Mae rai dramatig fan hyn. Dwi'n licio rai na. Dwi'n licio rai yma, rai pe papur na. Dwi'n licio rai nefyd, dwi'n licio rai pink yna, edrych wedi wneud y llaw. Dwi'n mynd i fynd am hwnna. Dwi'n meddwl. Dewis y dyluniad chi eisiau ac add 1, a na fe, mae hwnna mewn, a mae hwnna'n cael dod lan fan hyn yn lle'r A. Right, iawn, nawr te, nôl i'r porwr i ni gael edrych ar liwiau yr testyn. Felly, le i fi yma. Mae'r porwr fan hyn. Iawn, nawr te. Be dwi'n mynd i wneud nawr yw clicio ar un llythyren ar y tro. So, dewis yr mynd i'r lliw llenwi ar yr ochr chwith, a be gaf i fan hyn wedyn yw'r thema tudalen na dwi wedi dewis. A dwi'n jyst mynd i ddewis gwahanol liwiau o'r thema ar gyfer pob llythyren yn y gair cartref. Ac ywch chi ddefnyddio'r un gair mwy nag unwaith os chi eisiau. Yr un lliw, sori, mwy nag unwaith os chi eisiau. Hefyd, gewch chi rai eitha neis wedi argymell i chi sy'n tono neis gyda y lliwiau sydd â chi fan hyn. Felly, defnyddiwch reina hefyd os ych chi eisiau. Fi'n ysgoi rai golau yma, achos ie, chi'n gweld mwyn anodd i ddarllen yn dweud. Felly, dwi'n ysgoi reina. Felly, dwi'n cadw at y rai dwi'n gwybod fydd yn ddigon hawdd i'w darllen. A dyna fe. Dyna fe. Y gair cartref wedi droi yn amryliw. Draw yr iPad i wneud rhywbeth tebyg. Clicio ar colour, a chi'n mynd i weld suggested a rhain yw'r lliwiau yna o'r cynllun lliwiau neutral. Done wedyn, mae eisiau chi clicio done sydd yn cornel gwaelod ochr dde. Dyna fe, chi'n gweld yma, cornel gwaelod ochr dde, done. O, na re, mae wedi rewi. Weithiau, gyda'r app iPad presennol, mae'n rewi pan ych chi'n gosod lliwiau. Os mae fe, jyst oedwch yr oswch. Os mae'n crasio, jyst agorwch yr app nôl lan, popeth yn safio'n automatic, bydd eich gwaith chi gyd dan na. Gen i weld nawr beth sy'n digwydd fan hyn. Iawn, mae crash, mae appiau yn crasio i bawb. Gynni, mae wedi crasio i fi. Hwre! Felly, cliciwch ar Adobe Express eto. Mynd nôl mewn. Os mae'n crasio, pidwch â phoeni. Nôl mewn â chi. A wedyn yn yr files ar y gwaelod yr ochr dde. Dyma fe, yr un cyntaf yn ar y top ochr chwith. Gwasgu edit. A ddaw yna nôl. Dyma ni, dwi'n nôl. Iawn, beth dwi wedi cael... O, oedd e heb arbed y galon yn cael ei ailfeintio na gyd. Iawn, hwnna'n iawn. Felly bydd un cam bach ar goll ydych chi. Rhaid, ewn ni nôl i newid lliwiau te. Dewis y lythyren, colour. A dewis un o'r rai sydd wedi argymell. Done wedyn, cornel gwaelod ochr dde. Lythyren nesaf. Colour, dewis hwnna. Dewis lliw arall. Done. Iawn, a dyma ni'n mynd trwyddo nhw. Done.
Dwi'n mynd nôl i hwnna. Ia, hyfryd. Done. A wedyn y f. Done. Iawn. Hapus dy hwnna. Gret. Iawn. Be sy'n dod nesa te? Wel, allwch chi wedyn ychwanegu ragor o'r pethau sy'n eich gwneud chi deimlo'ch bod chi adref, fel, excusez chi, fel drysau a ffenestri i'ch tŷ bach twt. Felly, enghraifft, ni'n ffodus iawn fan hyn yng Nghaerfyrddin, ni'n byw'n agos i draeth Llan Steffan. Traeth hyfryd Llan Steffan. Felly, ni'n aml, dwi'n teimlo'n gartrefol iawn, yn mynd lawr fyna, dwi'n mynd ar un o'r, chymod, pebyll bach pop-up yma. Mynd lawr ar babell pop-up, roi fe ar y traeth, a newn ni eistedd mewn yna, chwarae ar y traeth, gewn ni chips yn y babell, a mae hwnna'n wir yn un o'r pethau sy'n neud i fi deimlo bod fi adre. Bod fi ddim yn nghartre fi, i teimlo adre pan dwi'n neud yna. Felly dwi'n mynd i roi beach lawr fan hyn. A chi'n bod, traeth Llan Steffan ddim yn edrych fel yna. Dwi ddim yn edrych fel yna. Felly chwiliwch am un sy'n edrych, mae'n gallu edrych fel hyn. Felly chwiliwch am, chi'n bod, chi ddim yn mynd i ddod o hyd i lun union perffaith o beth chi moyn i ddangos, ond gewch chi rhywbeth tebyg. Dyna ni. Rhywbeth fel yna, eitha tebyg i Llan Steffan. A nawr gyda hwn eto, dwi'n mynd i docio ac ailfeintio. Iawn? Hwn bydd y drws y tŷ. Felly dwi'n ni docio hwn, dyna ni, i fod yn betrial tal. Fel yna. Gret. Drws y tŷ yw mynd i draeth Llan Steffan. Iawn. Beth arall te? Wel, gwylio ffilm gyda'n gilydd. Gwylio teledu. So, beth, watching TV, falle? Na, chwilio am hynna. Watching TV. Pawb yn setlo lawr. Neb a dyfeisiau eraill. Pawb gyda'i gilydd yn eistedd lawr a rhoi ffilm arno ar y teledu a mwynhau. Os dim byd yn ei fi deimlo mwy cartrefol na bod ni gyd gyda'n gilydd yn gwylio teledu. Lle fi'n rhywbeth fel hyn. Gret. Na ni. A mae hwnna yn mynd i fod yn ffenest i'r tŷ bach dod. Tocio hwn i fod yn fwy sgwar. Dyna fe. Chi'n gweld y llinell y pink yna yn eich helpu chi gadw popeth mewn llinell. Iawn. Beth arall? Beth arall? Wel, mae cerddoriaeth yn bwysig i ni, felly dim piano da fi ar un yma. Piano. Felly, na i fynd am un o'r rhain. To, be fi'n neud nawr yw tocio fe i fod yr un maint. Dwi eisiau fe fod yr un maint a y ffenest arall. Iawn, felly na i just tocio hwnna mewn. Dyna fe. Arbet os, rhyw arogl neu rhyw weithgaredd i chi'n hoffi wneud, falle mynd i ddawnsio, iawn, falle bod chi'n hoffi dawnsio, neu falle bod chi'n hoffi chwarae pêl-drod, falle na i wneud soccer mewn yna, mwynhau chwarae pêl-drod, felly na i fynd am hwn. Dyma'r pethau sy'n neud i fi deimlo yn gartrefol. Dwi'n rhoi fe dros y ffenest arall achos dwi eisiau iddo fe fod yr un maint. Chi'n gweld? Felly dwi'n defnyddio'r ffenest arall fel rhyw fath o templed. A nawr, allai benderfynu hefyd, reit, mi eisiau tocio fe, ond dwi eisiau cadw'r traed a'r bel. Felly dwi'n mynd i tocio fe fel yna i fod yr un lled ar ffenest arall. A nawr fi'n gwybod bod rhain ar union yr un maint â'i gilydd. Iawn, felly mae'r drws a ffenestri y tŷ bach twt yn ei lle. Draw o fi deu'r iPod, wneud yr un peth. Iawn, dyma ni. Felly, na i'ch mynd i add Adobe stock a chwilio am beach. Fyna. Chwilio mi sy'n edrych fel allai fe fod yn Sir Gyfyrddin, nid yn y Maldives neu'r Bahamas. Sim un. Ein ni gyd yn edrych yn eitha tropical ar y foment. Dyna ni, hwnna felly.
falle, ar ddiwrnod braf. Iawn, add un, move freely, great, a nawr eto, nawr dwi'n mynd I fynd I edit, a wedyn crop and shape, I droi hwnna'n bit trial, sharp drws, done. Lawr o fe iddi le. Iawn, beth arall te? Add un Adobe stock. Mynd I gerdded mynyddoedd I rhywbeth I wastad yn teimlo'n mwynhau wneud hefyd. Felly hike, na chwilio am hike. Fab. Dwylio'r rhain. Pain. Dwi am hwn te. Teulu man yn cerdded trwy'r coed. Dewis hwnna. Add un. Move freely. Chi'n gweld beth fi'n neud fan hyn ar yr un broses yw e. Iawn. Dwi eisiau tocio hwnna I fod yn fwy sgwâr ar gyfer ffenestri. Iawn. A I ni bron a dod I ben gyda'n dyluniad. Iawn. Felly, na I roi doi lun bach to mewn ar e fan hyn. Na I ddod I Adobe stock. Na I wneud y gyflym ar y right bad I ni gael symud ymlaen. Na I roi doi lun I wneud y cerddoriaeth mewn fan hyn. Chwarae drymiau, fi'n chwarae drymiau. A beth arall gewn ni grando'r gerddoriaeth cysffonau. A doi, move freely. A to fan hyn nawr, beth dwi eisiau wneud yw, gyrch fi zoom mewn I chi fan hyn. Dwi eisiau bod hwn yr un maint a yr ffenest yma. Iawn, felly dwi'n mynd I roi fe dros I ben fel yna. Gret. A nawr, dwi'n gwybod bod yr uchder cywir. Felly nawr, na gyd sy'n eisiau fi wneud yw tocio fe. Felly na I leino fe lan, ni crop and shape, a nawr lle docio hwnna I fod yr un lled a'r hun o dditano. Done. Lan o fe. A wedyn, mae yna lun arall dy fi lan fan hyn, y drymiau, lawr â nhw. Iawn te. Fel yna. Crop and shape. Dim rhaid I chi fod yn fanwl gywir bod pob ffenest union yr un maint yw ddim yn bwysig. Right. A dyna fe. Dwi wedi wneud yr drws, y ffenestri, y to, y waliau a yr gair cartref yn dod mas o'r simnau ar gyfer y pethau sydd yn bwysig I fi. Nawr, mae eisiau ni I gofnodi bod hwn ar gyfer wythnos Ffoaduriaid 2024. Felly na'r peth ola sydd ni'n neud te yw wneud hynny ar y gwaelod. I nôl o fi'r porwr. Nawr, yw ni'n mynd I chwilio nawr te yn yr elfennau, yn yr asedau dylunio, am torn paper, papur wedi rhwygo. Iawn te. A fi'n moyn rhyw fath o ymyl diddorol. I ni gael ysgrifennu wythnos Ffoaduriaid 2024. Hwn yn mynd I fod weithio yn dda dwi'n meddwl. Ydy. Hwna'n ymyl diddorol. A jyst yn gosod nawr flan gwaelod y tŷ bach tot. Fel bod ni ddim yn cael yr corneli sgwar yma ar y gwaelod. Mae jyst yn torri'r siap sgwar yna I fyny chydig bach I wneud I edrych yn fwy diddorol. Yna'n wneud y dyluniad cyfan yn fwy diddorol, yn dwi? Right, nawr te, mi eisiau testyn hwnnw fi lawr fan hyn. Felly, dwi'n mynd I fynd I testyn yr ochr chwith. Testyn. Ychwanegwch eich testyn ar y top. Ychwanegwch eich testyn. A lawr ar testyn ma. Dwi'n teipio mewn fan hyn wedyn. Wythnos. Ffoaduriaid 2024. Right, dwi eisiau hwnna I gyd ar un linell, a wedyn dwi eisiau bod llenwi lled y papur fyna, a bod wedi canoli lawr fyna. Nawr, mae digwydd bod wedi dewis yr un ffont a beth sydd da fi lan fan hyn ar gyfer y cartref. Nawr, allech chi chwilio am ryw ffont bach arall, ond chi'n gwybod beth, bydd yn licio hwnna.
Fi'n licio fe, mae'n edrych digon gwahanol i'r prif lythrennau sy'n lan ar y top. Ond allech chi fod yn chwilio am ffont bach arall sy'n edrych yn neis mewn llythrennau bach. Rhywbeth eto sy'n edrych fel bod wedi wneud e llaw, byddwn ni'n meddwl. Ie, mae yna ddewisiadau diddorol fan hyn. Mae'n sawl un o'r ein byddai'n neis. Ond chi'n bod beth, dwi yn mynd i gadw at yr un sydd da fi. Yn y beth dwi'n mynd i wneud nawr yw, dwi'n mynd i newid lliw 2024 i un o liwiau eraill yn thema ni. Na, dwi'n meddwl. Ie. Hyfryd. A ni'n atseinio'r lliwiau, ni'n defnyddio'r lliwiau yna to, a mae'n cryfhau ein palet lliwiau ni'n defnydd ni o'r lliwiau yna. Right, wel, a fi draw i'r iPad i sorto'r testyn yma mas. Na, chi'n bod beth? Mae un cam ar ôl gyda fi ar y porwr, a man yma i fi ddangos eich chi. Iawn, man yma fi ddangos eich chi. Be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, a yn yr asedau dylunio, dwi ddim yn mynd i chwilio am unrhyw beth, o gwbl. Dwi'n mynd i ddod lawr, a dwi'n mynd i ddewis overlays, gweld y cyfan. A mewn yn yr overlays, mae yna adran o'r enw vintage. Iawn, felly, asedau dylunio, os ydych chwilio am ddim byd, sgrolio lawr i overlays, a dwi'n mynd i glicio ar gweld y cyfan ar y vintage. Nawr te. A mae llwyth o bethau fel hyn gyda chi. Hen batrymau a papur ac yn y blaen. Iawn. Felly, just dywyswch un o'r ein. Enghraifft hwnna. A wedyn, dwi'n mynd i lenwi'r maint y dudalen gyda y trosain vintage yma. A mae hwnna llawer yn rhy gryf fel mae fe ar y foment. Felly, beth dwi'n gwneud wedyn, dwi'n dod lawr ar anrhoedd yr holl ffordd i 0, fel bod fi ddim yn gweld o gwbl, ac yna jyst cynyddu fe yn ar a deg. Tan bod chi'n teimlo, dwi'n cael gormod o fe, a dewch nôl tyma bach. A na fe, chi wedi cyrraedd falle wedyn y man perffaith o ychwanegu gweuad dros eich dyluniad. Chi'n chi gweld y fan chi'n gweld y dotiau, y smotiau bach yna dros yr llythrennau, dros y galon, lawr fan hyn dros y papur, dros y sgrifau, chi'n gweld? Dych chi ddim yn moyn bod hwn yn rhy gryf. Iawn, peidiwch â gael yn rhy gryf. Sgrwch mae ni ar 25%. A chi'n bod beth? Alla i ddod lawr o fe to i rhywbeth fel, na fe, rhywbeth fel lan yn hen ddigon. Chi'n gweld e? Mae yna. Mae yna. Mae eisiau bod chi ddim yn sylwi arno fe. Os ych chi'n sylwi arno fe, mae e'n rhy gryf. Iawn? Chi'n moyn bod e just na fel, mae e fel grefi ar plato cynno di sil. Mae'r trosau yna mynd i helpu ni blethu popeth at ei gilydd. Right, mae'r dyluniad yma wedi gorffen, felly os ych chi moyn argraffu fe, llwch chi lwytho fe lawr fel PDF i argraffu, iawn. Neu os ych chi'n mynd i gadw fe yn eich ffeiliau digidol, PNG, neu allech chi rannu fe a cyhoeddi fe'r we, gan clicio rannu cyhoeddi'r we, a wedyn gewch chi ddolen le mae unrhyw un yn dod a gweld eich dyluniad chi. Nawr, yr unig beth ni heb wneud yw enwi un prosiect, ond mae'n arbed yn automatic drwy'r amser, fel welon ni pan crasiodd yr iPad just nawr. Ond os ych chi yma rhoi enw synhwyrol iddo fe, lan y cornel top ochr chwith ble mae'n dweud heb deitl, cliciwch mewn yna, a wedyn rhowch poster Ffoaduriaid. Poster Ffoaduriaid 24 mewn yna. Gret, iawn. Draw te orffen bant ar yr iPad, a wedyn ewn ni mlaen i'r ail weithgaredd. Right, dyma ni ten i ar yr iPad. Mae eisiau fi gael y papur a'r Wythnos Ffoaduriaid, y testyn yna, a wedyn yr trosain. Felly, ewn ni add, design assets, dwi'n chwilio fan hyn am paper. Iawn, a dwi'n, waw, sgwylwch yr ein rai sydd wedi llosgi. Waw. Dwi'n licio, dwi'n licio sawl un o'r ein. Chdi'r yma ar e, Jones, penderfyna'r un, gloi. Gloi. Hwna, gret. Dewis yr un dwi'n hoffi, add un. Mewn o fe, perffaith. Neud siŵr bod yn llenwi gwaelod y dyluniad. Wps.
Nôl â ni. Ydy, mae yna llenwi'r gwaelod. A ni jyst yma bod just yn cuddio gwaelod y tŷ bach twt. Dim gormod ond fe. Iawn, gred. Nawr, add text. Wythnos Ffoaduriaid 2024. Done. Iawn. Nawr, dwi ddim yn hoffi'r ffont yma. Dwi eisiau bod ni'n cael cyffredau bach fan hyn. Felly, dwi yn mynd newid y ffont. Na roi fe lawr ni le. Iawn, ond dwi yn mynd i fynd i ffont. Dwi'n meddwl beth sydd yn edrych fel bod wedi'i gwneud y llaw, ond sydd... O, na fe, hwnna yw e. Good dog yw enw'r ffont na. Perffaith. Hyfryd. Gred. Iawn, felly beth da fi ar ôl i wneud yw'r trosau na. Felly na i fynd i add, design assets, a wedyn ai overlays ar y ribbon top, overlays. Iawn. Dwi ddim yn meddwl bod vintage i gael fan hyn, ond mae yna bethau tebyg. Felly os na i fynd i... Mae yna distressed grunge, hwn yw'r un agosaf. Distressed grunge, tapio more. Right, te, coni off. Te, pa un dwi eisiau. Dewis un o'r ein, hwnna felly. A gyda'r ein, mae'n anodd gweld sut fydda nhw nes bod nhw ar eich dyluniad chi. Felly mae jyst rhaid chi drial nhw. Dewis un, add un cornel top. Right, dyma fe. Right, na re, dwi'n mynd i ailfeintio fe fel bod yn llenwi y dyluniad. Ydy, gred. A nawr, fel nes i dy'r llall, mae'n rhy grif, felly dwi'n mynd i ddod lawr ar opacity, a'n rhoi wedi 0, gyda dod nôl i fewn y fe'n ar o 10. Tam bod e'n ormod. Mae'n ormod fan hyn, nôl a fe. A dyna fe. Wedi gorffen. A fi chi gweld nawr y gweiad cwl na. Chi gweld e dros y cyfan fan hyn. Right. Nawr, ar yr iPad i rannu hwn, ych chi'n tapio ar yr bwced gyda saith yn pwyntio i fyny yn y cornel top ochr dde. Tap ar hwnna, mae'n gweud preparing your file, a wedyn allwch chi tapio ar save image, mae hwnna'n mynd i fynd i'ch camera roll chi, wedi wneud. Neu os chi mae'n rannu dolen, allwch chi tapio ar yr un botwm, preparing your file. Sgroliwch draw i'r dde, a chi'n gweld yna copy link. Mae hwnna'n mynd i fynd â chi union yr un man. Right te. Nawr te, mae cwarter awr ar ôl gyda ni, ni'n mynd i fod yn creu gwefan nawr am ystadegau am Ffoaduriaid. Nawr, ar gyfer yr weithgaredd yma, byddwn ni ar y porwr yn unig. Felly, os ych chi ar yr iPad, felly, cariwch ymlaen nawr yn ychwanegu gwahanol syniadau i'ch poster cartref. Dych chi ddim yn mynd i fod yn gwneud yr wefan yma gyda ni. Mae app iPad newydd ar y ffordd cyn bo hir, felly bydd yr iPad bron yn union yr un peth a'r porwr rhywbryd dros yr haf. Nawr hefyd, os ych chi yn cael hwyl a chi'n joio'r wers yma, byddwn ni yn gwerthfawrogi'n enfawr. Os ych chi ar YouTube, o'ch chi'n clicio i hoffi'r fideo a tan ysgrifo i sianel YouTube Ysgol digidol. Fi'n gwybod bod yn swno fe rhywbeth bach i ofyn, ond mae'n help enfawr i fi i gadw'r sesiynau yma i fynd os allwch chi hoffi a tan ysgrifo i'r sianel yma, bydde hwnna'n gred. Hefyd, os ych chi athrawon yn mynd i fod yn tynnu lluniau o'r sesiwn yma, rannu nhw'r cyfryngau cymdeithasol i gymuned yr ysgol cael gweld, yna tagiwch fi mewn hefyd, fel bod fi'n gallu gweld beth sydd wedi bod ymlaen gyda chi. Fi'n joio cael yn hagio mewn. Allwch chi tagio fi mewn at Ysgol digidol neu at Meredudd Jones, neu hefyd bydde fe'n gret os chi'n tagio tîm Adobe fel at Adobe Edu. Adobe Edu, tîm addysg Adobe. Bydde hwnna yn gret. Hefyd, right, mlaen â ni te i'r ail weithgaredd, felly nôl o fi i'r porwr. A dwi'n mynd i roi'r iPad i ffwrdd am nawr. Os dwi wedi gorffen gyda'r iPad am heddi. Right, nawr. I ddechrau creu ein tudalen gwe, mae eisiau fi glicio ar yr A fawr, cornel top, ochr chwith. A chi'n gweld yr deilsen borffor sy'n dweud adeiladu tudalen we. Clicio ar hwnna, a ni mewn yn ein golygydd gwe. Nawr, dwi'n gwybod pam yn gweud ychwanegu teitl fideo fan hyn. Hwna'n rhywbeth. Right, nawr te, mae ffeithiau ar gyfer
adeiladu'r wefan, gyda ni fan hyn, her 2, gwefan Ffoaduriaid mewn rhifau. Iawn? Iawn, felly, fel teitl, dwi'n mynd i roi ffeithiau Ffoaduriaid. Fel y cyflwythreniad fyna. A wedyn, is-teitl dwi'n mynd i roi fan hyn gan Meredudd Jones. Gret. Nawr, dwi eisiau llun addas fel cefndir i'r pennyn yma, felly dwi'n mynd i glicio ar y plus ar waelod y panel yma. Dewis llun, a dwi'n chwilio fan hyn am y gair Saesneg refugees, i gwpan G-E-E-S, refugees. 272 o luniau gyda ni fan hyn. Right. Nawr, dwi'n hoffi hwnna gyda'r mae hwnna'n un trawiadol iawn, yr un diagwyn yma. Felly dwi'n mynd i ddewis hwnna, dwi'n meddwl. Right. Nawr, allech chi hefyd fod yn meddwl am eich thema fan hyn. Iawn? Dwi ddim yn gweld yr teitl yna'n glir iawn ar y cefndir diagwyn. Felly dwi'n mynd i glicio ar y ffon hyd lan fan hyn a dewis thema arall. Rhywbeth difrifol, oherwydd mae sefyllfa Ffoaduriaid wrth gwrs yn un difrifol. Right, dyna fe. Iawn. Mae hwn yn amser da hefyd i ni enwi'r prosiect. Felly dwi'n mynd i glicio lan y cornel top o'ch chwith. A dwi'n mynd i alw hwn yn gwefan Ffoaduriaid 2024. Right, iawn te. Nawr, beth sydd â ni fan hyn yw ffeithiau cyffredinol am Ffoaduriaid mewn rhifau. Okay, y rai yma. Felly dwi'n mynd i roi cynllun hollti, split layout yr un i bob un o'r ein. A wedyn mae dyn ni fan hyn ffeithiau am Ffoaduriaid yn y deyrnas unedig ar gyfer y 3 yma i ni'n mynd i greu glide show. Iawn? Right. Dewch i ni gael copio y testyn cyntaf yma. Dwi'n dewis y testyn cyntaf yma, 70%. Beth mae'r rhif 70% yn meddwl? Wel, mae 70% o Ffoaduriaid yn y byd yn byw yn y gwledydd cyfagos, yn y gwledydd drws nesau ble maen nhw wedi ffoi ohonyn nhw. Iawn? 70% wedi mynd ac yn aros yn y wlad drws nesaf i ble o'n nhw'n byw. Copio'r wybodaeth na, draw o fi. Right, dwi'n mynd i sgrolio lawr a mae'n mynd i ofyn i fi, right, beth ti moyn nesaf? Wel, hoffen i gael cynllun hollti. Gret. Nawr, dwi'n mynd i roi'r testyn ar yr ochr dde ble dwi'n gael yr arwydd bach plus yma. Dewis testyn, a nawr dwi'n gallu defnyddio Control V ar y bysellfwrdd i roi'r testyn na i fewn. Right, nawr, dwi eisiau fformatio yr 70% yma fel teitl, felly dwi'n clicio unrhyw le ynddo fe, smots bles, dim rhaid i chi i ddewis e fel yna, clicio unrhyw le ar y linell yma, a wedyn mae ydych chi 3 opsiwn, wel 4 opsiwn, gadael fel ma fe, neu H1 yw header 1, H2 yw header 2, is-teitl, a wedyn yr dyfynodau yma yw fformatio ar gyfer dyfynodau. Mae lan i chi wedyn i benno fe pa'n chi meddwl sy'n yn fwyaf trawiadol. Dwi'n mynd i fynd, achos bod rhain yn beth eitha bach, dwi'n mynd i fynd am header 1 a canoli hefyd, canoli hwnna. Right. Dwi'n mynd i chwilio am ddelwedd addas fan hyn. Iawn. Mae hwn yn sôn am y ffaith bod 1.3 miliwn o Ffoaduriaid o Syria, achos bod ryfel yn mynd mlaen yn Syria, mae 1.3 miliwn o bobl Syria yn byw nawr yng Ngwlad Jordan. Felly bydde llun Ffoaduriaid o'r dwyrain canol yn ddefnyddiol fan hyn, os allai. Nifer ohonyn nhw'n byw mewn, chymod, mewn pebyll am flynyddoedd. Right. Pa un ai am te? Refugee... Neu felly chwilio am refugee camp. O, dyma ni. Ydyn ni'n mynd i gael pebyll... Ie, dyma ni. Math yma beth. Ie, pebyll yma. Nhw'n byw mewn, chymod, fel trefi wedi gwneud o bebyll am flynyddoedd. Yw'ch chi ddechmygu hwnna? Dyna fe. Iawn, a'i lawr te, i ychwanegu yr ffaith nesaf. Felly dwi'n ei ddewis cynllun hollti eto. Draw o fi fan hyn. A dwi'n mynd i ddewis y ffaith nesaf, 76%. Nawr, 76% o Ffoaduriaid y byd yn byw mewn gwledydd nawr le mae'r wlad hynny ei hun yn un dlawd. Neu'n incwm canol ar y mwyaf. Enghraifft,
Twrci sydd ar mwyaf o ffoduriaid ar hyn o bryd, a dyw Twrci ddim yn wlad gyfoethog, a eto y mwyafrif o'r rheina'n dod o Syria yn ffoi y rhyfel cartref. Felly, falle na i chwilio am luniau o Twrci fan hyn, chwilio yn Saesneg Turkey, a dwi jyst yn mynd i yr aderyn fan hyn, falle bo fi. Dwi ddim yn digon cyfarwydd â Thwrci i weid bod hwnna yn Thwrci. Mi'n tybio bod mae'n dod lan digon o weithiau. Iawn, felly, ai am lun o'r tirlun fel hyn. Waw, na dirlun, anhygoel. Reit, sgrolio lawr, ffaith nesaf. Yw llai na hanner. Sori, mwy na hanner, dim llai na hanner, mwy na hanner. Mae dros hanner, 52% o ffoduriaid y byd, so o'r holl ffoduriaid yn y byd i gyd, mae dros i hanner o'n nhw yn dod o 2 gwlad, sef Syria, Afghanistan a'r Wcrain, wrth gwrs, i ni mor gyfarwydd â chlywed am yr Wcrain yn fwy diweddar. Sef e ddim am y rhyfeloedd mawr sy'n mynd mlaen yn y gwledydd hynny, Syria, Afghanistan a'r Wcrain. Bydde hanner yr ffoduriaid yn y byd, falle dal yn byw adre yn ddiogel. Iawn, nawr te, na i fynd to am falle refugee fan hyn, refugee. Iawn, a falle llun fan hyn yn dangos bod nhw wedi goffod dianc o lefydd peryglus tu hwnt. Right, ni wedi cyrraedd glide show nawr, rhan olaf y wefan. Iawn, ni wedi creu yn cynllun holl di, 2 gwaith, 3 o'r reina. Chi nawr dwi'n mynd i greu sioe gleidio. Iawn, a ar gyfer rai, mi eisiau meddwl yn gyntaf pa luniau chi eisiau. Wel, llai na hanner y cant, 0.5%. Yn ôl ystadegau UNHCR yn 2022, roedd 231,500 o filoedd o ffoduriaid yn y Deyrnas Unedig. Mae hwnna'n cyfateb i llai na 0.5% o'r boblogaeth. Felly, o'r holl bobl sydd yn y Deyrnas Unedig nawr, hanner o 1% o'r bobl na sydd yn ffoduriaid. Sydd yn nifer fach iawn, dwi. Os byddech chi a 200 o bobl wedi leino lan mewn res, bydde 1 o'r bobl na yn ffoadur. Right, felly, eisiau dangos hwnna. Wedyn, y Deyrnas Unedig yn gartref i 1% o ffoduriaid y byd. Felly, o'r holl ffoduriaid sydd yn y byd, 1% ohonyn nhw sydd yn y Deyrnas Unedig. Yn Ewrop, yr Almaen sydd ar nifer mwyaf, a wedyn Ffrainc, na'r 2 wlad sydd ar mwyaf o ffoduriaid yn byw ynddyn nhw. Os ni'n cymryd nifer o ffoduriaid sydd yn ni fel canran o boblogaeth, sef 0.5%, y Deyrnas Unedig yw'r 19fed wlad yn Ewrop am dderbyn ffoduriaid. Iawn? A wedyn y trydydd ffaith fan hyn am ffoduriaid yn y Deyrnas Unedig yw bod llai na 5%, so felly beth mae hwnna'n meddwl, llai na 5% o bobl sy'n dod i fewn i'r Deyrnas Unedig sy'n cyrraedd mewn ffyrdd anarferol. Fi siŵr chi felly wedi gweld lluniau yn y newyddion o bobl sy'n croesi'r môr mewn cychod bach peryglus. Ond llai na 5% o'r bobl sydd yn mewn fido i'r Deyrnas Unedig sy'n cyrraedd yn y dulliau anarferol yna. Right, felly mi eisiau delweddau yna i fan hyn ar gyfer ffoduriaid eto fan hyn. Ffoduriaid, falle rhywbeth am dir cychod, bydde hwnna'n gret. Right, dewch i ni gael ychwanegu'r sioe gleidio yma. Felly, dewis sioe gleidio. A mae'r refugee fan hyn, mae hwn yn lun trawiadol, dwi'n ei fynd am hwnna. Clicio na fe, mae'n ychwanegu fe. Mae eisiau 3 yna i gyd. A wedyn yr un arall wedyn oedd bod 1% o holl ffoduriaid y byd yn y Deyrnas Unedig. Nawr te, ble awn ni yma? Ble awn ni? O, mae hwnna'n mynd i fod yn un perffaith ar gyfer y pobl sy'n croesi mewn cychod.
Ddod mewn o hwnna nawr, a wedyn ei newid y drefn hwyrach ymlaen. Wedyn, beth ewn ni am? O, mae hwn, yr Almaen, yn dweud croeso fan hyn. Felly na i ddod mewn o hwnna, achos oedd hwnna'n yn ystadegu yn yr ail un, oedd e. Felly mae'n lluniau mas o drefn ydyn nhw. Dwi eisiau cyfnewid yr rhain a hwn. Felly beth lle wneud yw clicio ar y llun yma o'r Almaen yn croesawu Ffoaduriaid, a symud i fyny. Na fe, mae yn y drefn cywir nawr. Felly, beth chi'n neud nesaf wedyn yw clicio cadw. Cadw. A dyma ni. Dyma'r sioe gleidio fan hyn. Chi'n gweld ar bob llun mae 'da fi gerdyn bach. A ym mhob cerdyn, allai roi fy ffeithiau. Union yr un ffordd. Clicio fan hyn. Iawn. Header 1, canoli. Gret. Sgrolio lawr. Dewis y ffaith nesaf. Copy. Testyn yw hwn. Control V. Glido fe mewn. Header 1. Canoli. Sgrolio lawr. A na i symud y cerdyn yma draw i'r ochr yma, dwi'n meddwl. Achos dwi eisiau gweld yr festiau yma. A dwi'n mynd i ddewis yr ffaith olaf. Text. Na fe. Header 1. Canoli. Nawr, beth da fi hefyd fan hyn i chi yw fideo gan Ardman Studios. Nawr, Ardman Studios sy'n gwneud bethau fel Wallace and Gromit a nhw sy'n gwneud Chicken Run hefyd, dwi'n meddwl, ynddo fe. Nath Ardman Studios greu animeiddiad o'r enw Home i gyd i wneud a plant sydd yn Ffoaduriaid yn dod i'r Deyrnas Unedig. A beth sy'n special am y fideo yma yw bod dim unrhyw iaith ynddo fe. Ond mae'n dangos y gwahaniaeth rhwng ieithoedd mewn ffordd clefer iawn. Felly, os hoffech chi ychwanegu yr fideo Home gan Ardman Studios, beth sy'n eisiau chi wneud yw copio'r ddolen YouTube, sydd da fi fan hyn, Control C. A wedyn eisiau penderfynu ble hoffech chi roi y fideo. Nawr, falle bod chi moyn roi fe rhwng yr cynllun hollti a'r y sioe gleidio. Felly, fan hyn. Felly, dwi'n mynd i glicio, chi'n gweld ar ôl y cynllun hollti olaf, dwi'n glicio ar y plus bach yma fan hyn, a dewis fideo. A nawr dwi'n glido hwnna mewn yna, cadw, a na fe. Iawn, mae'r fideo yna gan Ardman Studios mewn fyna. A mae werth i wylio os ych chi heb i weld e. Iawn, a dyna fe. Dwi wedi gorffen y wefan yma. Dwi wedi enwi fe ar cwbl hefyd. A mae 2 munud ar ôl dy fi. Dwi ddim fel fi orffen ar amser, heb sôn am y gynnar. Os ych chi moyn rannu'ch gwefan nawr, ych chi wedi creu, y wefan hyfryd mae chi wedi creu, gydag unrhyw un, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio ar rannu yn y corn yn top ochr dde, gyhoeddi i'r we, creu dolen, a wedyn mae unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yma yn dod i'ch gwefan chi. Mae'r wefan yma yn mynd i edrych yn broffesiynol iawn, mae'n mynd i edrych yn hyfryd ar ffôn neu ar porwr, dych ni gael gweld e. Neu agor e mewn tab arall fan hyn. I chi gael gweld eich gwefan, dyma fe. Iawn, a mae'r sgrolion animeiddio'n hyfryd. Sgrolwch nawr, na fe, chi'n gweld mae'r llun a'r testyn yn sgrolion wahanol iddo gilydd. Dyma ni'r cynllun holl cynta, yr ail, a'r trydydd, ni symud ymlaen i'r fideo, a wedyn i ni'n cyrraedd y sioe gleidio hyfryd yma, le mae'r llun cynta ddim yn sgrolio, mae'n ars yn llonydd, ni'n zoomo mewn yno fe, mae'r cerdyn yn ymddangos gyda'r ffaith. Wrth i'r cerdyn a'i ddiflannu, mae'r llun yma yn mynd i dod i fewn i'r ffaith nesaf, sy'n sôn am y ffaith bod yr Almaen sydd yn croesawu'r mwyaf Ffoaduriaid yn Ewrop. A wedyn y cerdyn ochr draw am bobl yn cyrraedd ar gychod bach. A dyna ni wedi cyrraedd diwedd ein tudalen gwe broffesiynol ar ffeithiau Ffoaduriaid. Reit, dyna ni te. Ni wedi dod i ben gyda gwers fyw arall. Wel, os ych chi wedi mwynhau hwn, diolch yn fawr i chi am ymuno. Y llwyth o wersi byw arall gyda ni, rhwng nawr a diwedd y tymor. Credwch neu byd, os dim lot o amser i fynd gyda diwedd y tymor, ond mae llwyth o wersi byw eraill.
Felly, athrawon, ewch i arweinwyr.express.cymru, edrychwch i weld pa sesiynau sydd ar gael a cofrestrwch ar gyfer reina. Cofiwch byddwch chi'n cael e-bost gen i prynawn yma gyda y ffurflen i ddweud sawl un o dosbarth sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau heddi, a bydd Adobe yn danfon gwobrau am ddim, pecyn o wobrau am ddim i'ch ysgol chi yn rhad ac am ddim. Hefyd, os ych chi eisiau staff i wneud bach o ddatblygiad proffesiynol, i ni'n rhedeg hyfforddiant misol, ewch i ace.express.cymru gofrestru fyna. Mae hwnna'n agored i unrhyw staff ysgolion ac mae'n rhad ac am ddim ac mae'n hyfforddiant rhythiol awr a hanner ar ôl ysgol. Roed, cofiwch dagio fi os ych chi yn postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol. Cofiwch roi hoffad bach, roi like i fi ar y fideo yma a tan sgrifo i'r sianel yr Ysgol Digidol ar YouTube. Bydde hwnna'n help enfawr. Ond am y tro, hwyl fawr i chi. Diolch am ymuno a welai chi ar wers fyw arall yn y dyfodol. Dwi'n siŵr. Hwyl am y tro, hwyl fawr.